cawisangtu. Ka sining ka zoh ah hin ka Bawipa fimnak thiamnak zeihmanh ka ngei lo, nun dawh le nun thiang ka ngei lo. Ka phu hrimhrim lo, ka tlak hrimhrim lo, Bawipa. Ka tlak lo, ka tlak lo, ka tlak hrimhrim lo, Bawipa. A thianghlim tuk hringhranmi na rian sung hi ṭuan tu dingah ka tlak hrimhrim lo. Ka phut le tawk lo in a ka cawisangtu. Ka sining ka zoh ah hin ka Bawipa fimnak thiamnak zeihmanh ka ngei lo, nun dawh le nun thiang ka ngei lo. Ka phu hrimhrim lo, ka tlak hrimhrim lo, Bawipa. Ka tlak lo, ka tlak lo, ka tlak hrimhrim lo, Bawipa. Dawtnak i a khat tlingmi na rian sung hi ṭuantu dingah ka tlak hrimhrim lo. Ka phut ka tawk lo in a ka cawisangtu. Ka sining ka zoh ah hin ka Bawipa fimnak thiamnak zeihmanh ka ngei lo, nun dawh le nun thiang ka ngei lo. Ka phu hrimhrim lo, ka tlak hrimhrim lo, Bawipa. Ka tlak lo, ka tlak lo, ka tlak hrimhrim lo, Bawipa. Sunparnak in a khatmi na rian sung hi ṭuantu dingah ka tlak hrimhrim lo. Ka phut ka tawk lo in a ka cawisangtu. Ka sining ka zoh ah hin ka Bawipa fimnak thiamnak zeihmanh ka ngei lo, nun dawh le nun thiang ka ngei lo. Ka phu hrimhrim lo, ka tlak hrimhrim lo, Bawipa. Ka phut ka tawk lo in a ka cawisangtu. Ka sining ka zoh ah hin ka Bawipa fimnak thiamnak zeihmanh ka ngei lo, nun dawh le nun thiang ka ngei lo. Ka phu hrimhrim lo, ka tlak hrimhrim lo, Bawipa. Ka phu hrimhrim lo, ka tlak hrimhrim lo, Bawipa. Bawipa nih sunparnak co dih ko seh. Hallelujah. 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu zan ah Jesuh Khrih Bawipa a dawi i Pathian bia a tlaihchantu nan dihlak cungah Pathian nih thlarau taksa thinlung damnak in pe ko hna seh. Mathai a ngan 33 a hme 44 le 45 ah kan hmuhmi cu vancung pennak cu hi bantuk hi a si ti rothil ai hmuhmi bantuk le lungvar mansung ai hmuhmi bantuk mi pakhat pa lungvar mansung lungvar a kawl i a hmuh tikah a khuh ta i man tam tuk a si kha a theih tikah a va tlung i a ngeihmi vialte kha a va zuar dih i cu lungvar cu a ningpi in ai cawk ti. Cucaah Pathian bia zeitluk in dah a sunlawi? Jesuh Khrih hi zeitluk in dah a sunlawi? Vancung pennak hi zeitluk in dah a sunlawi ti a theimi hna cu an inn an lo an nunnak tiang hmanh pek in cu Pathian bia le cu Jesuh Khrih cu an i cawk sian. Atu US te hna khin Reverend Zam, Zam Mang te Khrihfabu ah Monica nu he thawngṭha kan chim i khi Houston in nazi panga si. Susi an tuah i rian an dih in nazi panga cu alang in an rak ra. Thawngṭha an ngai i hotel ah an it i zingka arkhuang in an va tlung ṭhan. I kha bantuk minung cu ahohmanh Bawipa nih an lawng in a kirter ban hna lo. Atu Sa David la te pawl khi nan theih hna la. Thailand ah khin conference an tuah peng. I tukum zong khan tuah. Kanmah Europe, Denmark pawl, Sweden, Germany, Europe pawl khi USA zong, Australia zong tangka dollar a thong in an dih. Ticket atu apian an cawk. An sinah zarh hnih zarh thum an zarh khat hrawng conference an kai. Laksawng tampi an pek hna. Kha khenh tuahnak khan cuticun an kir ṭhan tawn. Ma cucu lungvar man sung ai hmu i a cawmi bantuk a si ti. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Phungthluk bia a ngan paruk a hme paruk ah timi cu maw zaangthu pa ti hruaitu zong leader zong a ngei lomi hngerhte sinah khin nun va cawng uh ti. Hngerhte cu hruaitu zong an ngei lo asinain zeidah an tuah ti cun ṭhal caan ah rawl an i khon ti. Ṭhal caan ah rawl an i khon i cu rawl cu an ku ah an chiah. Furpi a si tikah ruah a sur thli a hrang i leng ah an chuak kho ti lo i cu ṭhal caan i an i khonmi cu fur chung vialte an ei dih ti. Cu bantukin kannih zong ṭhal a sa ce cua lo kan fur a phan ve tawn. Atu hi Malaysia ummi nan zeidah si ti si cun atu lio te hi nan ṭhal si. Holiday nan neih lio te rian nan op lio te a si ah hi lio te hin Pathian bia hi a khon khawh chungin a khon ding si. Nan fur a phan te lai. Fur cu zeidah si? Pathian bia nan ngaih khawh lo caan, chun ni tlak in rian nan ṭuan caan, asilole vei ah tlaihkhih hna ton caan, dam lo caan a um te lai. Kha nan dam lo tikah tlaihkhih nan ton tikah rian lawng te nan ṭuan tikah atu i nan i khonmi te dahawh nan va ei te lai cu. Hallelujah. Atu zan hi a voi khatnak ka rak i pumhnak a si timi kan kut thlir tuah hna usih. Atu zan hi a voi khatnak Bawipa nih thluachuahnak in pe seh, in pe hna seh. Cun Bual Fellowship chungtel a si lomi hmun dangdang i Pathian bia, Pathian a rak i hrawmmi kan dihlak in kan kut thlir tuah hna usih. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Nan muihrim te he ai dawh tuk duh nan nung tuk. Cuti si ahcun hika ah kan pale nih thawng an thanh cang bantukin tuzaan hi keimah nih caan ka hman lai i thaizing khin cun vawlei cung nu vialte lakah ka dawt bikmi nupi ṭha tampi an um nain nangmah nih na lonh dih hna tiah nikhat ah voi 50 le a cheu hna ka ti tawnmi ka darling nih thawngṭha an chim cang hna la. Cucaah cun kei cu zarh hnih ka hmang cang i ka bia ka hla tampi nan theih cang. E thaizing cu amah te in Denmark ah himi vialte thazaang pek dingin a van i thawhmi a si caah hin nan hawi nan kom van sawm dih hna u law thawngṭha ngeih rak i zuam u. Cun thaizing lei cun taksa a dam lomi cun thlarau ṭhalo khuachia khuavang nih a tuahmi Hiti bantuk zawtnak, damlonak a phunphun deliverance service zong kan tuah lai i van sawm hna la pumpak tete zong in thlacamnak zong thaizing cun kan thok cang lai i ti te kha sawm ka van in duhmi hna si. Cuti si ahcun Bible kan rel tuah hna lai. Zem a ngan pakhat Zem a ngan pakhat a hme 12 in 15 tiang kan rel hna lai. Zem a ngan pakhat a hme 12 in 15 tiang. Hneksaknak a in tikah fek tein a ummi cu a lung aa lawm. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak kha a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna a kamhmi nunnak kha laksawng ah a hmuh lai. Cu bantuk hneksaknak kha mi nih an in tikah tukforhnak hi Pathian sinin a ra an ti awk a si lo. Zeicahtiah Pathian cu ṭhatlonak nih a tukforh kho lo i amah zong nih ahohmanh a tukforh bal lo a tukforh bal hna lo. Sihmanhsehlaw mi nih tukforhnak kan in cu kan duhnak a ṭha lomi nih khan a kan pialpi i rap ah a kan foih caah a si tawn. Cu tikah thil ṭhalo duhnak nih cun sualnak kha a pawi i a hrin. Cun sualnak cu a ṭhang i patling a si tikah thihnak kha a hrin. Ka dawtmi ka u le ka unau hna i pelh sual hlah u. Cun pakhat tein ka van rel ṭhan lai. A pin te i Peter Peter kuatkhatnak a ngan pakhat a hme paruk in hi ruangah hin nan lung i lawm ko u. Hneksaknak tampi kha nan in ruangah hin atu ahcun nan ngaih a chia hmanh selaw i lawm ko u. Hneksaknak nan inmi cu nan zumhnak kha a tak maw tak lo ti hngalhnak caah a si lai. Van ka zul ta u. Hneksaknak nan inmi cu nan zumhnak kha a tak maw tak lo ti hngalhnak caah a si lai. Keimah lawng nih ka van rel cang lai. Hrawh khawh a simi thil cu sui hmanh hi hneksak a hau. Cucaah sui nakin let tampi in a sung deuhmi nan zumhnak cu hneksaknak kha chuak lakin a in khawh nakhnga hneksak a hau ve. Cun Jesuh Khrih a langh ni ah cun thangṭhatnak le upatnak le sunparnak kha na hmuh lai. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu zan kan i hrawm dingmi cu zumtu nun tukforhnak le hneksaknak ti kha tuzan cu kan dihlak i hrawm dingin hika hin ka van i thimmi si. Hika ah ka naupa ka fapa Lalmi sak nih laf a kan thla piak i Gospel Ministry in kan thla cun kanmah Malaysia Bual Christian Fellowship zongah khan kan van siar kan van thla chih i atu si lo le nan lawi tik zongah nan hawi nan kom nih an rak ngeih khawh ve cio nak kha siarnak in rak kan bawm te ti zong kha van in sawm ta hna ka duh. Gospel Ministry International kan ministry ah khan kan van thlah cun Malaysia Bual Christian Fellowship zongah khan kha sanasala kan cathiang ah kan van kal colh ko lai i kan caan he a van kal pah zuam ah tikah khan a pakhatnak ah tukforhnak kan i ruah hna lai i a pahnihnak ah hneksaknak kan i ruah te hna lai. Atu zan cu dirbu tein ka chim lai i ahohmanh kan si hna la lo. Nizan kha tlawmpal te ka lungre thei pah an thin har la le thaizing an i pum kho an i pum duh ti la lo ti kha ka ruat pah i e tuzan cu hika dir bu tein amah tu cu kai chawh lo tikah khan nan mit hna ma ku sual lai u ci mit ku mi ci hika hin khairiat in pe nan se te lai kha mu kha cuti sia cun pakhatnak ah tukforhnak kan kal lai i tukforhnak cu zeitindah a rat zei ruangah dah a rat tukforhnak cu zeidah a si ti si cun tukforhnak cu a ti atu i Bible ca ka relmi Zem a ngan pakhat a hme hlei thum ah tukforhnak cu Pathian sinin a rami a si lo ti Pathian cu ahohmanh a tukforh bal hna lo fiang deuh in ka van rel lai mu cu bantukin hneksaknak kha mi nih an in tikah a ti tukforhnak kha Tukforhnak hi Pathian sinin a ra an ti awk a si lo. Zeicahtiah Pathian cu ṭhatlonak nih a tukforh kho lo i amah zong nih ahohmanh a tukforh bal hna lo. Ka van nolh ṭhan lai aw. Tukforhnak hi Pathian sinin a ra an ti awk si lo. Pathian cu ahohmanh a tukforh bal hna lo a ti. Cucaah tukforhnak hi khoika in dah a rak rat ti si ahcun kan ralpa Satan khuachia sin in a rak rami a si. Zeiruang ah dah a kan tukforh ti si ahcun Johan a ngan panga Johan a ngan pahra a hme pahra ah Satan cu fir duh le hrawh duh le thah duh ah a ra a ti. Cun Peter kuat khatnak a ngan panga a hme pariat ah nan ralpa Satan cu chiandeih nih sa seh awkah kan kip ah a kal i a bawh hna bantukin zumtu Pathian fale hna kha seh awkah an bawh hna kha cu ruangah cun i ralring u a ti. Khrihfa kan si hlan ahcun Satan nih tukforh a hau lo. Zumtu kan si hlan, kan pianthar hlan ahcun Satan nih tukforh a hau lo. Zei ruangah ti si cun automatic in amah ralkap, amah pennak chung i ummi, amah fa, amah ta kan si caah khan tukforh a hau lo. Asinain Satan fa a sami kha Evi le Adam sual ruangah a tlu a ril cangmi Satan fa a sami kha thawngṭha na theih tikah Jesuh Khrih khamtu le bawi na van cohlan bakin Pathian fa ah naa cang i Pathian pennak chungah na lut i cu bantuk Pathian fa a sami Pathian pennak chung i a lutmi kha Satan nih khan a duh lo caah khan a thinhar caah khan cu bantuk hna cu a tukforh hna. Zei he dah ai lawh ti si cun kan i fiannak ding ah Kawlram ah khin ralkap le tapung an um. Ralkap le tapung an um i kha ralkap kha tapung i an va luh ahcun ralkap nih makha pawl kha biatak tein an ngiar hna. Cu bantukin Satan fa Satan pennak chung a ummi Jesuh Khrih thawngṭha khamnak a thei i khamnak a van co i Pathian fa ah ai can bak in Satan nih a van tukforh cang hna. Job a ngan pakhat a hme paruknak ah Pathian fale hna cu a ti. Bawipa hmai an chuah bak in aho nih dah a van zulh hna, aho nih dah a van dawi hna ti si cun Satan nih a van zulh hna i Satan nih a van dawi colh hna ti. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, zumtu kar kan hlannak ah biatak tein a piangthar i thlarau in a khatmi ca hna le bang ahcun tukforhnak hi a tam tuk. Camping crusade kan tuah hin kai ngiat tawnmi cu biatak te i revival a tlun ah hin cun Satan a rak ra colh. Satan a rat ning hmanh hi an thinlung lawng hmanh hi si lo. A mui bak in an hmuh. A mui bak in an hmuh hna. Atu US te hna, New Zealand te hna, crusade kan tuah, mino camp kan tuah tawn ah khin kanmah Bual Fellowship zong kum 2019 kum 20 kan kum 20 i kan rak rat lio ah khan revival fak pin a tlung i kha lio kha Bawipa nih a kan dawt tuk i chun ah ningani a rawl kan ul i zing ah Bawipa thangṭhatnak kan van tuah tikah thawngṭha hmanh ka chim rih lo, thla zong ka cam lo. Thiang Thlarau nih a tlak hna i an ai thluahmah, an ṭap thluahmah. Zu sal i a tangmi pawl kha an luak an luak thluahmah. Cuticun revival fakpi a tlung i hika kan pastor te kan chairman te ka timi hna cu kha atu zan hi nan sinah ka rak ra la lo. Kan umnak kha aircon a ṭhat lo caah khan aircon a umnak inn te a kan hlan piak i motor in lam hla nawn si. Lalṭhat Chin Sang hi nanmah nih upa pawl le nu pakhat nih VEP u law kei cu hika ah hin ka hawile sinah ka fale sinah kit la zei ruangah ti si cun atu zan ah hin Satan biatak tein rian a ṭuan cang la ka ti. Kan van it i a taktak ah an ihnak khaan ah nu ihnak khaan ah khuachia an hmuh hna i an pawng ah khuachia i ti na hote pawl nan si kan theih ti hna lo mu. Zuata ma nan kal cang nan um ko rih dak. Zan an it ngam ti lo. Ka va kal thla ka va campiak hna. A donghnak ahcun anmah sinah khan ihkhun ah ka it lawlaw i annih utu khat ruangah an it. Cu bantukin New Zealand te hna ah sungtin kan ti i revival kha a tlung tuk i leng ka van chuak i hiti bak hin khuachia kha a mui bak in ka hmuh ti. Zeithla sa hnga tiah ka ṭih tuk ka lau tuk i ka van i her ṭhan le a mit a san tuk ning le a thin a har tuk ning hi khuaruahhar si ti. Ka ṭih tuk le ka zaam ti inak khan ah a cung a tang in an it i melody timi le amah cu ihkhun ahcun kan van ih bak ah cu kan ihkhun pi cu a hninh ti khuachia nih. Cucaah revival fakpi a tlun i hi kan fanu le kan fapa hna nih Pathian dawtnak an theih, khamhnak an van co i vanmi hna an hmuh cun khuachia cu automatic bakin an rak ra ko. Zei ruangah? Pathian fa kan si dingmi kha an duh lo caah khan a phunphun in an kan ṭhihphaih. Satan cu a ti, hrawh awk le thah awk le fir awkah a rak ra a ti. Cucaah zumtu kan nunnak ah kan i ralrin ding a herh taktakmi cu nifate kan nunnak ah Satan nih a phunphun in a kan tukforh peng lai i ralring tein kan um a hau. Satan tukforhnak hi phun hnih in hmuh khawh a si. Tampi um ko lai nain Baibal ca chungah phun hnih in a pakhatnak cu zei ruang ah dah Satan tukforhnak a rat ti si ahcun khoikan dah a rak luh ti si ahcun zeitindah Satan tukforhnak hi a rak luh ti si ahcun atu i Zem a ngan pakhat a hme 14 in 16 kha. Sihmanhsehlaw mi nih tukforhnak an inmi cu a ti, van ngai hmanh u. Sihmanhsehlaw mi nih tukforhnak kan inmi cu kan duhnak a ṭha lomi nih khan a kan pialpi i rap ah a kan foih tawn. Mi nih tukforhnak kan inmi cu zei ruangah ti si cun kan duhnak a ṭha lomi, a sualmi, a thianghlim lomi nih khan a kan pialpi i rap ah a kan foih tawn ti. Cu tikah cu thil ṭhalo duhnak nih cun sualnak kha a pawi i a hrin. Cun sualnak cu a ṭhang i patling a si tikah thihnak a hrin ti. A biapi tuk hika u le nau hna, a bik in ka fale mino pawl hna, tukforhnak Satan cu khoikan dah a rak luh ti si cun na duhnak thil ṭhalo mi khan a rak lut a ti. Baibal ah David kong kan hmuh. Samuel pahnihnak a ngan 11. Samuel pahnihnak a ngan 11 a hme pakhat pahnih kan hmuhmi cu David cu ti siangpahrang ral doh awk i an kal lio ah anih cu ral doh loin inn ah a um i voikhat cu inn a um lio ah amah a siangpahrang inn in khua a hei cuan i ai kholh liomi nu kha a hmuh ti. Ahodah a si tiah a hal hna i khikhi na ralkap Uriah a nupi a si tiah an ti. Va au u a ti hna i an auh i kha Uriah nupi kha a sualpi ti kha kan hmuh. David nih khan a hmuh khan a mit kha hei ṭhial hei ṭhial ko selaw a van hmuh bak in ai kholh lio kha zoh ti loin siangpahrang inn chungah khan lut selaw a rian kha ṭuan ko selaw thla hna kha cam ko selaw Pathian a duh tukmi Bawipa nih ka thinlung ngeitu a timi Baibal ah hin ahohmanh ka thinlung ngeitu tiah Pathian nih ti hna lo. Moses zong a ti lo. Elijah zong a ti lo. Abraham kha tluk i nawl ngaimi zong a ti lo. Ka thinlung ngeitu ti a timi cu pakhat lawnglawng a si. Cucu David a si. David Pathian a duh tukmi, Pathian bak nih ka thinlung ngeitu a timi, zingzan in Pathian thangṭhatnak le amah sin lawng te ah thla a cammi David cu van tuak hmanh u. A hei zoh i hei luh ko loin ahodah si na ralkap Uriah nupi va au u. A van au i zeidah si a sualpi. A van sualpi khawh in ca a van kuat i na, na fa ka pawi a ti. Kha sualnak pakhat a tuah cang caah khan kha khan Pathian sin ah thla cam in ngaihthiam a hal rih lo. Kha sualnak nih khan zeidah a van hrin ti si cun Pathian sinah kir ti loin zeitindah hi piahtana hi ka phisin lai a ti. Pathian a hal ti lo. Profet zong a hal ti lo. Khua a ruat i ah tihin ka tuah lai ti. Hi ka sualnak hi hi fa a pawimi hi hi Israel mi vialte nih an ka theih lai caah siangpahrang ka si ṭung i tihin ka tuah lai ti kha a vapa kha ka cah lai i zu ka dang lai i a rit in a nupi sinah ki ter lai i hi ka nau hi mi nih ka nau ti an thei ti lai lo, a va zong nih a thei lai lo, Uriah fa si ti an ruah la a ti. Thil ṭhalo na ruah i Bawipa sin na kir colh lo ahcun minung lei in phisin nai tim lai i kha minung lei phisin mi kha minung idea cu a ṭha tukmi a lo nai a lo nai la a lo ngai lai nain ai palh thluahmah ko lai. Ka van nolh ṭhan lai aw, a biapi tuk. Sualnak pakhat te na tuah sual a phunphun ruangah khakha Pathian sinin kir loin Pathian sinah ngaihthiam hal loin na um ahcun minung idea in kha piatana kha phisin nai tim lai i minung idea kha a ṭha tukmi a lo lai nain ai palh chin lengmang ko lai, ai palh chin lengmang ko lai. A ralkap pa Uri a cah kha zeidah atu hi nan ral tukmi a lawh ti a a ṭha ko ti kha cuti si ahcun na re a thei thawngpang hal duh ah kan auh i na re thei atu zan cu ti i nuam law ei ding law siangpahrang inn chungah hin a dih in na nupi sinah na kal te lai a ti. Siangpahrang nih cun rawl a van dak a thaw thaw zu thaw thaw a van dang i kha na nupi sinah va kal cang a ti. A nupi nu kau thla si cu ha Betsaba a mak tuk ning cu minung idea cu a ṭha tuk nain cu zan cu a nupi Betsaba sinah kal duh loin siangpahrang rianṭuantu hna ihnak ah a it. A thaizing a chuak i a nupi sin i a kal ti lo kha an chim tikah David a olok chong cang. Zeitin thla ka tuah ne la tiah cu zongah cun Pathian sinah kir loin idea a chuah ṭhan. Atu zan cu tihin ka tuah rih lai ti. Zu kha a dak i a cei ko cang, a ri tuk cang a ti khan kha na nupi sinah va kal lo ve ti. Ka ralkap hawi thi he sa he nunnak pek in ral an doh lio ah cun maw keimah ka va kal riangmang in ka nupi sinah cun ka vih lai, hihi cu ka tuah kho lo ti. David a donghnak ah khua a ruah ṭhanmi cu ah cuti si ahcun ti hihi ka awng min ti lo caah hin amah utu hi ka thah cang la ti. Cucaah amah thahnak ding kha ca a ṭial i a putter i kha ralkap bawipa kha na va pek lai ti ca a ṭialmi cu hi Uriah hi ral nan tuknak ah a hmai bik ah nan kalter lai i nan zamtak te la ti kha a pek. Uriah nih cun amah thahnak ca cu ai ken i an ralkap bawipa cu a pek i a tawinak tein hmai ah an kalter i ral an van tuk bakhan an zamtak i Uriah cu an thah. David cu piahtana ka phisin khawh cang, kai lim cang tiah minung lei in a ruah. Cu lio ah Pathian nih profet Nathan sinah va kal law David a tuahmi hi ka theih dih. Amah nih cun a thli tein a tuah. Asinain kei nih cun ti Israel miphun vialte sinah hi sualnak hi thil ṭhalo hi ka langhter lai ti. Nathan a va kal i a tawinak tein ka van chim ko lai. A tuahmi vialte kha a van phuan dih tikah Pathian a duh tukmi David cu zeidah a tuah ṭhan ti cun Salm 51 ah thla cam ṭhan. Bawipa, kei cu ka chuah ka tein misual ka si. Hi thil hi hruh bupi le ngat bupi in ka tuahmi si. Bawipa, khamhnak na ka pekmi hnangamnak hi ka lak khanh sual lai ci. Bawipa, na thlarau in ka chuahtak sual lai ci tiah Pathian sinah thla cam ṭhan. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Bawipa nih a sualnak a ngaihthiam i kha siangpahrang khan a peh thluahmah ti kan hmuh. Cucaah ka chim duh bikmi cu thil ṭhalo na nunnak ah a rak ummi kha rianrang tein Pathian sinah ngaihthiam na hal i na kir colh lo ahcun zeidah si ti cun cu nih cun na nunnak ah thil ṭhalo a chuahpi ko lai. Cucaah Job nih a timi ka duh tukmi cu Job 31 relnak pakhat ah ka mit ti ngaknu na ngia lai lo ti. Tlangval pawl pa paohpaoh ka zul u. Ka mit ngaknu na ngia lai ngaknu na ngia lai lo kan ti. Job bak nih a ti cu. Nan ka zum maw? Nan kan rel lai maw? Kan rel rel ta tu a si cu ka zawn te cu. Monica pa hi a salo le a salo nan ka chimh nan kan chimh ko la ti hna nan ti sual lai mu. Job 31 relnak pakhat ka mit kha ngaknu ningia hrimhrim lai lo tiah ka ti. Job nih ralring tein a um. Cucaah cun Job cu zei bantuk harsatnak le tukforhnak a ton zong ah a tlu bal ve lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan duhnak a ṭha lomi kha kan hlon lo tikah kan tei lo tikah cu nih cun kan nunnak ah rian a ṭuan i duhsah tein a ṭhang i patling a si tikah cun thihnak a hrin ti. Tangka duhnak te hna, hnahchuahnak te hna, mi ngaihthiam khawh lonak te hna, kan nunnak ah phunphun in a rak ra. Atu ah mi na ngaihthiam khawh lo tikah kha na ngaihthiam khawh lonak khan Satan nih hmunhma a rak lak i kha mi ngaihthiam khawh lonak kha Bawipa nih mi ngaihthiam ding in tinṭan a van in pekmi si i cucu na tei lo tikah cun duhsah tein kha na ngaihthiam khawh lomi nak nih khan na thinlung na ruahnak vialte kha an hrawh dih lai. A donghnak ah cun nangmah tiang in depression le zawtnak tiang chuak ko lai. Cu bantukin mi hna chuahnak te hna na ngeih tikah cu hna chuahnak kha Pathian sinah bawmh hal lo i duhsah tete i na nunnak ah a ṭhan si ahcun kha hna chuahnak nih khan na thinlung na ruahnak na nunnak vialte kha an hrawh dih lai. Hnahchuahnak a har tuk ning hi khuaruahhar si cu. Lai lei ah an chim an chim an chimmi a sam a si lo dak. Khua pakhat ah an ti. Pakhat pa nih vomrap a chia i a awh le innpa chakthang an i hngilh kho ti lo an ti. An chimmi si a si le si lo cu ka thei lo. Lawmhpi loin cucaah hnahchuahnak hi kan nei maw? Aho paoh kan nei dih. Zei ruangah Evi le Adam in hrinmi kan si i kan minung sinak a thi rih lo. Vancung lawng ah khin hnahchuahnak a um ti lai lo. Vawlei a si caah hnahchuahnak kan ngei dih. Keimah zong nan hmaika dir in nun thiannak, dawtnak, remnak, zaangfahnak, ngaihthiamnak ka chim cuahmah ko nain zakhat ah zakhat in hika hi a thianghlim lo hi hnahchuahnak a um ko, ziar ngeihnak zong a um ko, tangka duhnak zong a um ko, mi ngaihthiam khawh lonak zong a um ko. Sihmanhsehlaw zeitindah ka tuah ti si cun hnahchuahnak a van rat bakin Pathian sinah Bawipa hihi nangmah sin a rami si lo. Ka ralpa Satan nih ka nun hrawk dingin ka thinlung ka ruahnak hrawk dingin a ka a rami a si caah ka duh lo ka ti i ka kut kai thlir hallelujah ka au rawl kul cu tikah cun hnahchuahnak nih hmunhma a la ti lo. Kha kan hnahchuahmi ding kan hnahchuahmi pa kha Jesuh min in thluachuahnak ka pek thla ka campiak cu tikah cun hnahchuahnak nih ka nunnak ah hmunhma a la kho ti lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nangmah zong na hawinu, na hawipa, na rianṭuan hawi Khrihfabu ah hnahchuahnak vit a van rat bakin Bawipa ka duh lo hi thil cu ka lak piak. Bawipa nih an bawmh zungzal ko lai. Mi ngaihthiam khawh lonak na ngeih bakin zeidah na tuah lai? Bawipa hihi ka duh lo. Hi na ka pekmi tinṭan Satan nih ka nun hrawk dingin a ka pekmi hi na sin a rami si lo. Cucaah cun ka ngaithiam ko tiah thla na cam lai i thla na cam tiang i na tei rih lo si ahcun rawl na ul lai. Nikhat na ul piak lai. Na tei lo ahcun ni hnih, na tei lo ahcun ni thum, na tei rih lo ahcun ni sarih, na tei rih lo ahcun ni hra, na tei rih lo ahcun ni 14. Bawipa nih an tei piak hrimhrim. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu ah kan duhnak a ṭha lomi kha ai khat cio lai lo. Ṭhenkhat pawl cu tangka a duh tukmi kan um lai. Ṭhenkhat pawl cu nu a duh tukmi kan um lai. Ṭhenkhat pawl cu pa a duh tukmi kan um lai. Ṭhenkhat pawl cu zu a duh tukmi kan um lai. Ṭhenkhat pawl cu sadah khaini a duh tukmi kan um lai. Ṭhenkhat pawl cu atu i media Facebook a duh tukmi kan um lai. Asilole ṭhenkhat pawl cu love song a duh tukmi kan um lai. Ṭhenkhat pawl cu atu hi a pawm a paw ti lo dak. Kanmah chan lio ah cun Malaysia kan rak um lio cun Korea a rak paw tuk Korea zat ka. Atu hi a paw ti rua lo ka ti a min ka thei ti lo. Europe ah khin cawnpiaknak ka kal tawn le voikhat cu ram pakhat ah ka kal le mino tete hi Korea holh an thiam. Korea man an um ka ti hna la kan um lo an ti. Korea holh maw nan cawn ka ti hna la kan cawng lo an ti. Zei ruangah hi tluk in nan thiam ka ti hna la Korea zatka kan zoh lengmang le sako an ti. Korea holh pakhat te ka thiam cu oppa ti si. Oppa timi cu ka dawt ti ma si si lo le kuku ti si ṭheo la ka ti. Mace te cu ka thiam ve mi si. An zoh tuk tikah khan an thiam ko. Zoh hmanh u. Ngasiau khi a sual maw? Ngasiau a sual maw? Ah, ka tham ti lo he van kal tu. Ngasiau a sual maw? Sual hlah ee. Bawlung bengh teh a sual maw? Sual hlah. Ngasiau a sual lo. Bawlung bengh a sual lo. Bawlung chuih a sual maw? Sual hlah. Rawl ei sual rawl ei a sual maw? Sual hlah. Asinain rawl zong hi amah ning tein na ei lo i ui ṭhawl kho lo na ei ahcun a sual tuk. A si cu ṭhenkhat pawl cu a thaw pat tiin ei lawng te an rian le makhat pin kha thei ko cang u. Kanmah ram ah khin kanmah Europe ah khin an ka chim le zinglei pali ah hin kan in hngilh kho ti lo an ti. Pali hin cun kan van i ṭhang i kan mithlam ah khin nga van sio i a van ei i kan van ti i kan van dawh rumro khi um an ti. Zinglei pali bak ah an tho le nga an sio. An i pum le pum pum chung vialte kha nga lawng te pum dih bakin an kal. Nupi fale zohnak in nupi le fale he nuam tein ṭhutdirnak in khoika dah caan an hman deuh cang ti si cun nga he khan an i nuam deuh cang. Hika ah a tong vemi nan um dek maw? An chim anmah nih. Cucu sual a si ko. Khakha sipuazi ca va zuar zong khi si lo. Ei cawmnak zong khi si lo. Kha nga sio nih khan a suai bak in a suai ko hna. Cu bantukin bawlung bengh zong si ko. Bawlung bengh te kha an thinlung am cang. An fale nau sem te, nu le va, rawl chum ṭi, thil suk ṭi zong um ti hlah. Zeitik ah dah volleyball ka bengh la? Eh, an fale tete, no tete, thlathum thlali tete an kal tak hna. Nanmah zong nan i tel ve hi. Kan sawh hna la hi nan duh ahcun. A sual lo exercise si. Sihmanhsehlaw zei tuak ti lo i makhalong te na tuah cun sual si. Kha nan duhmi kha amah le a sining te um ve ko. Thil puan te hna hi a sual lo. Ṭhihlawn te hna hi a sual lo. Monica nu hna khi ka dawt tuk le kha darling ṭhi te zong nu na si hi cawk ve ka ti. Kum thong hnih le kum 20 lio ah khan ka cawk le ka pek la atu tiang ai hruk duh lo. Mi ka pek hna la ka ti le siang fawn lo. Ka chei chim duhmi cu nu nan si ṭhi te hna zong awih u. Hmursan si te hna zong i thuk u. Samna si te hna zong a awm tawk te chet i tuah ko. Asanain a hlei a hluat kan ti cang hna kha. Zuet ah ka kal i an ihnak khan an an thil chiahnak khi bizu an nih cu bizu an timi khi mikhi ngawpi si hi kan pulpit ngawpi si hi ka khin lu i tikhin ka zoh i ṭhenkhat pawl cu thlantlang dawrnak in a ngan deuh. Hika hin kan chim cang rua hna ka ti khema ma si ka hin dak. Inn pakhat ah ka lut i hika i inn luhnak a simi inn luhnak i a chiahmi kha si loin ihnak khan i ka danh kha A sangmi lawng te ka rel i 52 bak si ka danh sang lawng te. Khika a chiahmi he kan cun zeizat tak si. Kum khat ah hin zarh 50 le zarh hnih um caw. Zarh khat ah voi khat ai thleng peng tinak salai cu. Aw an nei ahcun a ṭha ko he, a poi lo e. Sihmanhsehlaw ka lungre a thei tuk. Kha ka dan ah khan dawh a thim lai cu hi. Atu nihin ah zeidah kai hruk la? Pathum li a neimi te cu an i hruk top ko. Kha Thantlang dawr bantuk a simi kha mihin hi mihi ka dan an tinak khin daw khi an i hruk dingmi an thimnak khin nazi pakhat hna an roh cu. Nan nih cu Malaysia cu a sa theng la lo, a sana a sami zong nan um kho ve men. Cucaah cun zeipaoh hi a sual lo nain a hleihluat i kan tuahmi paoh, kan duhmi paoh khi sualnak ah a kan pialpimi a si tawn. Kha ka fale hna video ṭhalo zoh a duhmi, hmanthlak ṭhalo zoh a duhmi khi nih khin nan thinlung nan ruahnak vialte an sual an sualter dih hna la. Atu lio ah ramdang ah kanmah Laimi hmanh sa cang la kanmah Laitlang hmanh sa cang sala kan thei lo. Zei ruang cun atu i telephone um cang tikah hin ṭih a nung taktak mi na thinlung le na ruahnak vialte a hrawk dihtu thluachuah nan hmuh lonak dingah Satan nih an ṭemnak hna cu zeidah si ti si cun atu i hmanthlak ṭhalo video video ṭhalo pawl khi ṭih a nung taktak mi si. Pa ca zongah nu ca zongah nutung hi cu an zoh tuk lem lai lo. Patung le nungak tlangval a bik in pa atu zan ah kha bantuk in Satan nih cincik in hremmi nan um sual si ahcun zeidah nan tuah lai? Bawipa, nangmah nih hihi ka ngaithiam ko. Na mit kha Jesuh thisen in nai ṭawl lai, Jesuh thisen in nai thuam lai. Ka mit Jesuh thisen in kai ṭawl, Jesuh thisen in kai thuam. A ṭha lomi vialte atu zan thawk in ka zoh ti lonak dingah Bawipa Thiang Thlarau ka bawm ko nan ti lai. Cu bantukin kan nu le zong mi kong ceih a duh tukmi, mi huatnak lawngte a chimmi, zingzan in bia ṭhalo lawngte a chimmi, pamh a hmangmi nan si ahcun kha chung in Satan nih an hrawh dih hna lai. Zeidah nan tuah lai? Bawipa ka bawm ko. Ka ka Jesuh min in thluachuahnak ka pek. Jesuh thisen in ka ṭawl, Jesuh thisen in ka thuam. Atu thawk in pamhnak, hmurka ṭhalo, bia ṭhalo, mi kong ceihnak, Bawipa nangmah nih thluachuak bia a si lomi na duh lomi paoh ka chim ti lonak dingah tiah Jesuh thisen nan i ṭawl lai, Jesuh thisen nan i thuam lai, Jesuh min in thluachuahnak nan pek lai i Thiang Thlarau bawmhnak nan hal ahcun nan hmurka in a ṭha lomi le a thurhnawmmi a chuak ti lai lo. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Nan duhnak cu ai khat cio lai lo. Cun ṭhenkhat pawl cu tangka duhmi kan i khat cio lai lo. Cucaah kha kan duhmi kha a hleihluat i thil ṭhalo kan ruah kan duh ahcun cu nih cun sualnak ah a kan kalpi tawn a ti. Cun a pahnihnak ah kan duhmi thil ṭhalo kha sa theng lo. Na nun a thiang tuk. Rawl nu ul peng, thla na cam peng, na dingfel tuk, zeihmanh thil ṭhalo na ruat lo, tangka kong zong na ruat lo, nu kong zong na ruat lo, pa kong zong na ruat lo, zu zong na ruat lo, zeihmanh na ruat lo. Zingzan in Pathian na thangṭhat. Zingzan in Bawipa lawngte na biak. Cu zong cu tukforhnak a ra ṭhiamṭhiam a ti. Nan duhnak a ṭha lomi kha pakhat hmanh ai tel lo nain tukforhnak a ra. Hebru a ngan pali a hme hlei nga cun a rel tein kan rel tuah lai. Hebru a ngan pali a hme hlei nga ah. Ka van rel tuah lai. Kan tlangbawi ngan hi kan santlaih lonak ah kan cung i zaangfahnak a ngei kho lomi tlangbawi a si lo. Kan tlangbawi ngan hi kanmah bantuk tein tukforhnak a ing vemi a si. Sihmanhsehlaw sualnak zeihmanh a tuah bal a tuah lomi a si. Jesuh Khrih hi sualnak zeihmanh a tuah bal lo nain zeidah a in ve ti si cun tukforhnak a ing ve ti. Satan nih a tukforh. Zeitindah a tukforh kha? Hi lung hi changreu ah canter ngat. Biakinn ah kaipi i vawleicung vial hi hin zuang law vancungmi nih an in tlaih lai i na ke zong nai khong lai lo. Tlang ah kaipi i vawleicung vialte kha hmuhsak i ka bia law hi vialte hi kan pek lai ti. Kan Bawipa Jesuh Pathian fa taktak hmanh dahawh Satan nih a tukforh cu. Bible ah Jesuh Khrih si lomi a dingfel tukmi Joseph zeitindah a tukforh kha Satan nih hodah a hman kha Potiphar nupi a hman le dahawh a tukforh kha. Cucaah cun tukforhnak cu kan duhmi kan duhnak a ṭha lomi chungin siseh zeitluk i rawl kan ul i kan din kan fel ko zong ah Satan nih kan nunnak hrawk ding khan a kan tukforh. Cucaah cun u le nau hna cu hlan ah tukforhnak tampi na tong lai. Atu hin na tong chinchin lai. Atu tan ah nun ai thar chuah ṭhanmi Pathian dawtnak a thei ṭhanmi kan khem in atu karlak hmanh ah hin tampi nan tong cang lai. Hi hnu cu nan tong chin lengmang lai, nan tong chin lengmang lai. Atu ah kanmah zong hi Pathian thawngin kum 9 kum 10 kum 14 15 Pathian rian kan ṭuan i Satan nih hin a phunphun a kan tukforh. Kan mang te hna hin a kan tukforh. Khuaruahhar in kan nun hrawk ding hin a kan tukforh. Cucu Satan tukforhnak si. A pahnihnak ah hneksaknak. Hneksaknak cu zeidah a si ti si cun Pathian nih kan zumhnak kha a tak maw tak lo tinak ca khan a kan ṭhetmi si. Phundang chim ahcun Bawipa nih caminpuai a kan tuahtermi si. Tangriat pa kha tangkua a kainak ding ahcun caminpuai a hau. Kannih Denmark ah khin tangkua tiang khi caminpuai um lo. Automatic in an kai an ong thluahmah. Tangkua khin caminpuai um. Kannih Kawlram ah cun si lo tang cheu te khin caminpuai um. Tangkua kumkua a kaimi hna an um kan Kawlram ah khin mu. Tangkua kumkua kai. Tang sarih na on lo ahcun tang riat kai khawh si lo. Tang riat na on lo cun tangkua kai khawh si lo. Cu bantukin Bawipa nih caminpuai a kan tuah. Kha caminpuai na on lo ahcun na zumhnak ah na fek kho lo. Atu kha zeitindah ti kha Peter atu nai i kan relmi Peter kha Atu nai kan relmi Peter kha Peter kuat khatnak a ngan pakhat a hme paruk kha hi ruangah hin nan lung i lawm ko u hneksaknak tampi nan in ruangah atu ahcun nan ngaih a chia lai chia hmanh selaw i lawm ko u kha hika te hi hneksaknak nan inmi cu nan zumhnak kha a tak maw tak lo ti hngalhnak caah a si lai. Hrawh khawh a simi thil cu sui hmanh hi hneksak a hau. Cucaah sui nakin a let tampi in a sung deuhmi nan zumhnak cu hneksaknak kha chuak lakin nan in khawh a hau ve. Cun Jesuh Khrih a langh ni ah cun thangṭhatnak le upatnak le sunparnak nan hmuh lai. Hallelujah kan kut beng tuan hau sih. Hallelujah. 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 Hneksaknak nan in tikah nan ngaihchia ko hmanh selaw har ko hmanh selaw i lawm ko u ti. Zei ruangah ti ahcun nan zumhnak kha a fek maw fek lo ti hngalhnak caah hneksak nan hau. Hrawh khawh a simi sui hmanh hi hneksak a hau i a taksa maw si lo ti hngalhnak caah sui nakin a let tampi in a sunglawi deuhmi nan zumhnak cu chuak lak in hneksak a hau ve. Cu hneksaknak cu nan tei i nan awn tikah cun Jesuh Khrih sunparnak in a rak rat tikah thangṭhatnak le upatnak le cu Jesuh Khrih sunparnak cu nan i hrawm ve lai. Hallelujah. Hika hin pakhat tein ka van rel ta hmanh lai. Phungthluk bia a ngan 17 a hme pathum ah Sui le ngun cu mei in hneksak an si. Sihmanhsehlaw minung cu minung lung cu Bawipa nih a hneksak. Sui le ngun cu mei in hneksak an si. Sihmanhsehlaw minung cu Bawipa nih a hneksak. Hallelujah. Phakan ah Muko ah khin voikhat ka rak kal. Tanghra kan awn ka te sarua ka ti. Voikhat ka rak kal i sui co ding vei co ding in lungvar co sing co ding in zarkhat ka rak um le ei awk kan ngei ti lo le phungki sianginn ah kan ummi ka hawipa he phungki rawl kha kan hawipa pakhat nih a kan fir piak i zarkhat kan um i ei awk kan nei ti lo, kan khiang thong le kan thilri vialte kan zuar dih kan rak tlung. Cukho cun phakan ah ka va kal ṭhan. Phakan ah co sing ka co i kan tlamtling lo i sui sui cin an timi khi sui pawl khi kan cin i makha kha sui kan cin i zeimawzat te kan hmuhmi kha kan va zuar. Kha kan zuar i kha company pawl nih khan zeidah an tuah ti cu cun kha sui kha mei in an chumh. Mei in an chum i a thur an hawmmi paoh kha atu vei khi zeila lai lei ah darkeu hna kan thlet khi aw khi bantuk khin a thur an hawmmi a thianghlim lomi paoh kha kal dih i a tangmi acid khi a chung a um. Makha kha sui dung nganpi kha an tuah. Kha dung nganpi kha company an hei kuat ṭhan i atu bantuk hi kuthrawl te hna, ṭhi te hna a phunphun hin sui an tuahmi kha si. Cu bantuk in kan zumhnak zong hi ti Pathian nih a phun a kan hneksak ve ti kan zumhnak a feknak ding le a ṭhawnnak ding ah Bible ah Israel mi Pathian nih a sak a hneksakmi hna kan hmuh i Deuteronomy a ngan pariat a hme pahnih in pathum kan van rel ta hmanh hna lai. Deuteronomy a ngan pariat a hme pahnih in pathum. Deuteronomy a ngan pariat a hme pahnih in pathum. A nawlbia cu nan ngai lai maw ngai lo dah tinak caah nan lung chung i a ummi kha hngalh awkah nannih cu harnak in an hneksak hna nakhnga Bawipa nan Pathian nih kum 40 ramlak ah an vahvaihter hna kha i cinken u. Minung hi rawl lawng in a nung lo sihmanhsehlaw Pathian ka in a chuakmi thil kip in a nung ti kha an hngalhter hna nakhnga rawlṭam fahnak kha an inter hna i mana in an cawm hna i mah cucu nanmah nih siseh nan pupa hna nih siseh nan rak hngal lo. Israel mi cu ti Bawipa nih kum 40 chung a hneksak hna ti. Zei in harnak in ramlak ah a hneksak hna ti. Sihmanhsehlaw kha Bawipa nih kum 40 chung rawlṭam tihar tihal in a hneksakmi hna kha an caminpuai an awng lo i minung tingriat Egypt in an chuak i tingriat ah khan an nupi le an fale an i tel lo. Patling kum 20 le kum hnih cung lawng te kha an rel hna i tingriat. Caminpuai an sung dih i minung pahnih lawng caminpuai awng min si. Joshua le Kaleb lawng nih Kanaan ram an co. Bawipa nih a kan hneksakmi caminpuai kan sungh sual ahcun Bawipa a sunparnak kan i hrawm kho lai lo. Deuteronomy a ngan 32 a hme 11 ah Deuteronomy a ngan 32 a hme 11 ah kan hmuhmi cu mupi kong kan hmuh. Mupi cu a ti thingkung sangpi ah khin bu ai ser a ti. Bu ai ser i a van keuh i ahohmanh nih an phak khawh lomi rul zong nih cakei te hna chiandeih canghngia te hna zong nih an phak khawh lomi a sang bikmi ah khin bu ai ser. Lai lei mi cu nan theih ko la mupi bu sernak khi. Ka cun bu ai ser i zeidah a ti a tit a ti a tit khawh in a van keuh i a fa fa an fa a van keuh. Kha a fale tete kha a cawm hna i inn dang chuak cang hna seh tiah a thla tete an van corh thliahmah khan tlawmpal ah annih cu inn dang chuah an za pah ko cang la ti bak khan zei thla tuah ti cun hi a bu hi a hninh a ti. Kha mupi nih a bu kha a van hninh i kha mu te mu mu fa kha an tla an van tla i ciap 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 an van ti i vawlei an tlak hlan ah mupi nih zeidah tuah ti cun vancung ah a kai i diving a van ṭhut i viu a van ṭhut i a thla aa za i ziah nan i view timi ma view a van ṭhut i a thla aa za i kha vawlei a tlak hlan ah khan mu a fate kha a thla cung te cun a bawhter i a van zuan pi i a bu ah a chiah ṭhan ti. Voikhat a tha dam cang maw ti khan a bu cu a van i hninh ṭhan i va a fate cu a tla ṭhan i ciap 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 ka nu ka thi cang lai hi zei bang bia hme a ti lio ah vawlei a phak hlan ah khan van in a zuang ṭhan i viu a thut ṭhan i hika a thla a bawhter ṭhan i a bu a chiah ṭhan ti. Cu bantuk in Bawipa nih minung hi kan bu a kan hnin i kan tla i ciap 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 ka thi cang lai zei bang biam he kan ti lio ah khin kan thih hlan ah rul nih a kan cuk hlan ah canghngia nih a kan seh hlan ah Bawipa nih a thlanem in a kan hruai i kan umnak hmun ah a kan chiah ṭhan. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mupi nih a bu an hinh i a fale an tlakmi cu canghngia nih seh hna seh, rul nih cu hna seh, lungpang ah khin thi hna seh le kekkuai dih hna seh tinak si lo. Ka fale hi zuan thiam hna seh tinak ca si. Hallelujah! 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih harnak in, zawtnak in, fahnak in, teminnak in, sungzatlaknak in an hneksakmi hi, a kan hneksakmi hi rawk seh, thi seh, lo seh tinak caah a si lo. Ka fanu, ka fapa hi ka bochan taktak selaw, ka zum taktak selaw, thluachuahnak hrawm ve ning a ti caah dawh si cu. Pathian nih Abraham a hneksak ti kha kong kha Abraham kong kha ka chim cang i ka chim ṭhan ti lai lo. Tawi tein Bible utu ka rel lai i Genesis a ngan 22 ah Genesis Genesis a ngan 22 a hme pakhat ah Cu hnu tlawmpal ah cun Pathian nih Abraham kha a hneksak i ti. Abraham tiah a ti. Abraham nih Bawipa na chimhmi bia ka ngai ko tiah a leh. Pathian nih cun a thawh i na fapa pakhat te lawng na ngeihmi Isak na dawt tukmi kha i lak law Moria ram ah va kal law cu ahcun kan hmuhsak laimi tlang cungah khan raithawinak ah na khangh lai tiah a ti. Pathian nih Abraham kha a hneksak ti. Abraham a ti. Bawipa na bia ka ngaih ko ti. Fapa pakhat te lawng na ngeihmi kum 100 hnu ah a ngeihmi Sarah nih kum 90 hnu a ngeihmi fapa pakhat te lawng na ngeihmi na dawt tukmi kha i lak law i kalpi law Moria ram kan hmuhsak laimi tlang ah khin raithawinak ah na va khangh lai a ti. Isak kha Pathian nih thah taktak ding le thi ding in a timhpiakmi si lo. Abraham nih hin a ka bochan taktak hnga maw? Abraham hi thluachuah pek aa tlak taktak hnga maw? A ti caah Abraham cu a hneksa. Pathian bia bantuk te hin Abraham nih a fapa cu raithawinak ah ka khang la a ti tikah vancungmi nih Abraham hi tluk in Bawipa nawl na ngai i na fapa pakhat te lawng hmanh na pek sian caah khakha khangh taktak ding in Bawipa nih a timi si lo. A hei i mer i tuu te a hmuh i tuu kha raithawinak a tuah i Isak kha a phoih ṭhan. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka fale hna, Bawipa nih hin tinṭan tampi an pek lai, an hneksak lai. Zawtnak zong in an hneksak hna lai. Harnak in an hneksak hna lai. Thongtlaknak zong in an hneksak lai. Nan motor vialte zong a rawk dih lai. Nan pu le nih lahkhah thlathum thlali te hna an pe hna lai lo. Cu vialte nan tonmi cu zei ruangah dah a si ti si cun Bawipa nih tinṭan an pek hna caah a si. Kanmah zong Bawipa nih a kan hneksakmi a mak tuk. Hika ma si pin lei tak kan chim cang hna kha. Siang kan kai lio ah hin thlali chung te hna hi sukul fee pek awk kan nei lo. Bawipa zeitin hme kan um cang ne la kan ti. Thla kan cam i a thlali nu a thlali hnu ah Bawipa nih a van kan pek ṭhan. Cu Bawipa hneksaknak cu caminpuai kan on tikah nan hmaika atu tiang hi kan dir khawhmi si. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Asinain caan tampi ahcun Bawipa nih a kan hneksakmi kha ka thluachuah caah hmailei Bawipa sunparnak ka hmuh khawhnak dingah hi ka tonmi vialte hi tette khannak ding caah ti khat thei loin zeidah kan tuah tawn? Israel bantukin kan vui kan vai tawn. Egypt ram ah thlan a um lo caah maw hika hin kan nupi le kan fale he kan thih dih lai? Egypt ram i Sabbath ram i kan um tawn kan va ngai dah. Egypt ram Putanan le Caleri te hna kan va ngai dah. Zei ruangah he Egypt ram ah hin kan um ko hnga lo an ti. Bawipa nih cawnhuk le khuaihliti Kanaan ram a kalnak dingah fawi tein a kalter ṭung hna lo. Bible fimthiam hna nih kha Egypt ram khan Kanaan ram kha ke in ni 11 kal lawng a si ti si. Cu ni 11 kal cu pei kum 40 zeitindah tu a van ti kha Israel mi hna nih an ka zum maw zum lo, an ka bochan maw bochan lo ti hngalhnak dingah harnak in kum 40 chung an hneksak hna a ti. Malaysia hneksaknak tampi Bawipa nih tinṭan an pek te hna lai. Keimah zong Bawipa nih tinṭan tampi a ka pek. Sihmanhsehlaw nan lungdong hlah u. Cu tinṭan cu aho nih dah an bawmh lai ti si cun Bawipa nih an bawmh ṭhan lai. Hallelujah. Cu hneksaknak kan tei khawhnak hnga dingah a pakhatnak bik ah zeidah kan tuah lai ti cu cun ralring tein kan um lai. Peter kuat khatnak a ngan panga a hme sorry si tun ah tuan deuh ka chimmi kha 18 a si ṭhan. Peter kuat khatnak a ngan panga a hme 18 te he van rel ta tuan hau sih. Nazi pakhat pakhat na nawn tling cang te. Tawi tein ka chim la ka ti lemang le. Nan mui kan hmun hala ka ka thaw chin lengmang. Amak tuk. Tuzan hna cu tawi tein ka chim la ka ti le tu pakhat sa ko la hi. Asilo keimah pi lawng dak ka ka thong ha. A ngai tu hna zei dak nan lo ha. Kha Peter kuat khatnak a ngan panga a hme 18. A sorry a hme pariat sa ko ṭhan a ka ṭial mi utu ka palh. Ral fimhring tein um u, ralring tein um u. Nan ral khuachia cu seh awk kawl awk ah chiandeih bangin a vak cuahmah ko. Nan zumhnak ah khan fek tein um law amah cu rak do u, zeicahtiah vawleicung khuazakip i a ummi zumhnak lei i nan unau a simi hna kha cu bantuk temnak cu an ing ve ti kha nan hngal. Ralring tein um u, fimkhur tein um u. Zei ruangah nan ralpa Satan cu nanmah seh awkah hrawh awkah chiandeih nih sa a bawh bantukin an bawh ko hna hi a ti. Cucaah cun Kawl nih zei an ti ti cun cu ṭin ka kuai hmuh an ti. Hlan kan tein i ka kuai ding. Kan nih zumtu tampi cu kan i thlahdah tuk cu ta. Kan i ralring lo cu ta. Cucaah cun Pathian rian ṭuan lebang cu ralring taktak in um hau. Hika ka fale hna Pathian rian nan ṭuan te lai. Cun atu ah pastor te Khrihfa upa tampi nan um. Cun keimah bantukin speaker nan ṭuan lo zongah nannih vialte hi Pathian sunparnak a langhtertu dih ding nan si. Tlangbawi dih kan si. Hallelujah. Kannih hi a chim ah kan fial. Nang zei in thlacamnak in thawhbur in a phunphun in ka chim duhmi cu kan dihlak in Jesuh Khrih lamkal kan tu kan si dih. Abraham nih Billy Graham nih a timi cu minung hi Satan nih a kan hrawhnak kan tluknak hi phun thum a si ti. Minung tampi Pathian rianṭuan hi a pakhatnak ah tangka Bawipa rian kan ṭuan le zeidah a si? Tangka duhsa tein kan van nei kan van nei le a donghnak ah cun cu Jesuh Khrih salpa cu aho ah dah ai can ti cun tangka salpa ah ai cang. Tangka salpa ai cang. Cun a pahnihnak ah keimah tinak phorhlawtnak Pathian nih a van kan hman i khuachia khuavang hna kan van ṭhawl thla kan campiak tik hna mizaw an dam nau te hna an nei cancer te hna kezang te hna an dam keimah tinak midang evangelist le pastor te zei re ti lonak i chuahnak keimah tinak nih hin Satan nih a kan hrawh ti cun nungak tlangval ca nungak Atu ah minung tampi nu ah an tlu. Mirang zong an tlu. Mirang pawl nu i an tluk ning khi khuaruahhar si. Laimi zong nu tampi ah kan tlu. Cucaah cun kan tluk hlan ah zeidah kan tuah lai ti si. Tangka kan tluk hlan ah, phorhlawt ruamkainak kan tluk hlan ah, nu kan tluk hlan ah Pathian sinah thla kan cam lai i ralring tein kan um lai. Cu tikah cun Bawipa nih a kan bawmh ko lai. Hallelujah. Kha a pakhatnak ah ralring tein kan um lai, fimkhur tein kan um lai. A pahnihnak ah hrial kan i zuam lai. Joseph nih khan Potiphar nih a angki tiang a dawh ko nain mathu ro bu ti lo kha. Sa ko cang seh mathu ro bu a chuak po va chuak cang sa ti lo. Zeidah tuah a angki tiang a tlek di a zam tak kha. Van ka zul tuah kawl holh cawng pa tuah hna usih mathu ro bu a ti lo kha. A zam tak kha a fawi lo aw angki bak i van dawh a fawi lo cu angki thlen hai a fawi mi si lo cu zei bantuk angki dek ai hruk hnga angki tiang a tleh mi cu a mak tuk cang tinak si cu a zam tak zeidah si thong ah a tla rih sual a puh hoi rih sihmanhsehlaw ralring tein um i dingfel te ummi Joseph cu sal a sa ko nain Egypt ram ah Prime Minister a sang bik ah Bawipa nih a chiah ko. Ka fale hna, hika ram ah hin Joseph bantukin ralring tein nan um i dingfel te nan um ahcun hi nanmah ṭhirual te hi dawhawh kan miphun kan ram caah cawisangtu nu le pa cawmtu nan si te lai cu. Malaysia um le um lo zeihmah ai san lo. Joseph kha Israel ah um ṭung lo. Sal ah pei a um kha. Nang cu sal na si rih ṭung lo. David kha khoika dah a um? Tu pei a cong kha ramtang ah. Asanain Bawipa ai bochanmi, Bawipa a ṭihmi, dingfel te a ummi cu zeitindah ti atutan ah hin voi hnih voi thum ka chim cang hi. David nangmah cu phong lak le ram lak ah tu na conghnak in kan phawi kan thim i Israel siangpahrang ah kan chiah. Joseph nangmah cu Egypt ah sal na tang ko nain thong zong na tla ko nain mi nih fir an in puh sual an in puh ruangah sihmanhsehlaw dingfel te na um ralring te na um keimah na ka bochan caah Egypt ram ah a sang bikmi prime minister kan chiah. Salpa cu pei Egypt an hei i uah tuk ning Israel miphun zei ah an rel lo tuk ning cu salpa zeihmanh an rel lomi Hebrew pa nih cun pei Egypt ram vialte a uk dih cu amah cungah Pharaoh pakhat lawnglawng a um. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka fale hna, atu zan ah hin kei cu Malaysia a ummi ka si le kei cu US ah ka um lo le Europe ah ka um ve lo le Australia ah siang ka kai ve lo le tiah nan lungdong hlah u. Nan lung a dongh ding u tu cu Pathian nawl na ngaih lo ruangah na lungdong seh. Dinfelnak na tuah lo ruangah na lungdong seh. Dingfel te i a um i Pathian ai bochan i a umkalnak poah zeidang nakin pakhatnak ah Pathian a theimi hna cu ramlak le phonglak hman a cawi hna i sal an tannak hman in an sal tannak hmun ah a ngan bikmi uktu ah Bawipa nih a chiah ko hna. Bawipa nih a tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Cucaah cun tuzan cu thazaang pek kan duh hna. Minung pa zeizat dah video a ṭhalo a zohmi nan um? Pa zeizat dah kuak a zumi nan um? Pa zeizat dah zu a dingmi nan um? Hika ah university ṭhaṭha na kai khawh lo zongah a poi lo. Na kai khawh si le a ṭha chinchin. A poi bik mi cu Pathian nawl na ngai sual lai lo ti ka phang tuk. David Unis David University a kai ti nan hmu maw Bible ah? Joseph teh nan hmu maw? Hmu hlah ee. Cucu pa cu pei Bawipa nih a cawi ko hna cu. Kha ka fale nu pawl Bawipa nawl ngaih kha i thiam ko hna usih. Hallelujah! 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 Atu tan ah hin ka fale pawl hi thazaang tampi pek kan duh hna. Nan nu maw na ka nu zong ka chimh lai i nanmah ca special in thazaang na pek hna la ka ti hna la. Atu ah hin nan lung a dong sual la ti ka phang tuk. Kan ram boruak a ṭhat lo ruangah Min Aung Hlaing le a ralkap ruangah university tangkua tanghra a kai ding, college a kai ding, tang 14 tang 15 a kai ding hika ka fale tete hna thluak a ṭha tukmi, cathiam tukmi, doctor, sibawi, engineer, sihni a ṭuan ding lawng te hika hmun nan van phak tikah hin nan lung a dong lai i nan ruahnak ruahchannak nan ngei ti lai lo ti ka phang tuk. Asinain Bible nih zeitindah kan ti? Salm 34 van kau ta tuan hau si. Salm 34 relnak 17 van ka zul tuah ka fale paohpaoh kha. Midik mi nih cun Bawipa kha an auh i an bia kha a ngaihpiak hna. Miding mi nih cun Joseph bantukin, David bantukin miding mi nih cun Bawipa kha an auh i an bia kha a ngaihpiak hna. Ti van ka zul ṭhan u. Lung a dongmi kha Bawipa nih a umpi hna i ruahchannak a ngei lomi kha a khamh hna. Nihin ah Pathian ai bochan i miding mifel na si ahcun na lung a dongh cang zongah, Malaysia ruahchannak na ngeih ti lo zongah Bawipa nih an khamh lai i Bawipa nih an umpi lai i na ca a ṭha bik Bawipa nih an sersiam piak ko lai. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun kannih cu zeidang dang kha ruat hlah usih. Hawi zong va hngar hlah usih. Zuet ummi zong hngar hna hlah. Hika Malaysia i university ṭhaṭha zong hngar hna hlah. Tuzan thawk in zeitindah Bawipa he kan i pehtlaih khawh lai? Zeitindah rawl kulh khawh lai? Zeitindah thla ka cam khawh lai? Oh, Malaysia kum chungah hin Bible voi zeizat dah ka chuah khawh lai? Hallelujah! Rawl voi zeizat dah kul khawh lai? Nan hmaika a dirmi pa zong hi Malaysia ah inn kai hlan le dawhawh a zar in rawl kul ve cu. Hi Malaysia ka rak ratnak dingah Rengkun ah a zar in dawhawh Bawipa hmai ka kawl le rawl kul cu. Hi thawngṭha ka chimnak ah a thla thla in dawhawh rawl kul cu. Ka rat lai ah Mengkute tlang ah Sama Mengkute tlang ah ni 21 hi ca hin dawhawh Bawipa nawl ka zulh khawhnak kha rawl kul cu. Kum 20 ka si in a zarhzarh in rawl kul cang. Ngakṭah pa kum 10 ka si tiang bawngbi chung nawh hmah a ngei lomi, phanat zong a ngei lomi, caw ek ruhnak ah December thla khuasik lak ah phanat lo in caw ek a rutmi pa, feheu hliang lak ah caw a khalmi pa, ṭio kap tipi kap pa hmanh a tham a hmu bal lomi nuhmei fa Bawipa nih a ka cawisan le leidip lak in a ka cawi le atu ahcun vawleicung Laimi an umnak vialte ah, Laimi um lonak Africa ram te hna, Israel ram te hna ah keimah tangka pia khat tel loin Bawipa nih a ka kalter dih. Hallelujah! Hallelujah! Ziah ka fale hna ngakṭah pa hmanh cuti an ka cawisan cu ziah nangmah teh Bawipa nih an cawisang lai lo maw? Cawisang tuk hnga ta. Dingfel tein um ko. Hallelujah! Thaizing cun Bible rel le rawl i thok ter hna usih. Nai kha Mengkute tlang ah ka va kai i Mengku hi ka fa bantuk in ka ruahmi si. CCCM ah ka va pumhpi. Hika hin nikhat ni camp kan kal hlan kha caan kan nei. Hika ka fa sui sui he kan va kal i CCCM biakinn ah khin an pulpit ah khin thlakhat chung bak ki ti thla ka cam ti. Kei cu ka ning zong ṭi la dah ka ti. Ka nolh ṭhan la aw. Amah bak nih a chimmi CCCM biakinn ah khin atu i si lomi a dang te an rak nei rua. Thlakhat chung bak hi pulpit ah hin thla ka cam ti cu ki ti cu ngakchia te Times Square ah ka ṭuan ti le ni 21 rian ṭuan pah in rawl kulh ti. US a phan le a tuah hmasa bik mi cu rian si lo. Rawl ulhnak a kawl. Ni 21 a ulh, cun ni 40 a tui tlang thlacamnak khin. Ziah cu bantuk minung cungah cun Bawipa ai lawm hnga lo maw? A va neihnak kong khan chim bal hna maw? A va khi vel lian si. A pa hi Pathian duh tuk, a nu zong Pathian duh tuk. Khi hlan khan a nu he ni 21 rawl an rak ulh bal cang. Vel lian Europe ah siang hna rak kai. Ni 21 rawl ulh mengku he an um hlan ah. Vel lian kha Bawipa nih bia a ruah. Khi ka fanu khi ka dawt tukmi a si le nangmah nih na va zoh la, nangmah nih na ṭhit lai ti. Savel an nih ca hei kuat. Cuticun Bawipa nih a ka ti ti. Mengku kha nih a pi chim le thlan cem le Bawipa nih a sa ko ti. Vel lian a pum rua ṭhat ning le ai dawh ning le thlakhat ah dahawh dollar 33 15 a lah kha si cu. Nan duh ve maw? Bawipa nawl a zul i Bawipa nawl a ngaimi cu buaibai hau lo. Salm 127 ah Bawipa ai bochan i Bawipa nawl a ngaimi cu an i hngilh karah an herhmi vialte a pek dih. Mengku thu hluahmah ai hngilh lio ah Vel Lian sinah Bawipa nih a va king le mikhi ka fanu ka dawt tukmi na ṭhit la ti ko su ta. Hallelujah! Hallelujah! Nan hmaika a dirmi pa hna hi zarhkhat rawl kul le pei thu hluahmah i kai hngilh lio ah Monica nu kha khe ka dawt tukmi ka fa a um le Malaysia va kal a ti le a rat ko cu a ra le ka thur colh ko cu nan kut beng tuai. Ka dih ko cang la. Atu cu ka donghnak sa ve cang caw. Ka donghnak sa cang tu zan hi mu kei cu. Mathai a ngan 26 a hme 41 ah Jesuh Khrih nih timi hna cu tukforhnak nan in lonak dingah thla nan cam lai ti. Hallelujah. Tukforhnak chung i nan luh lonak dingah a zungzal in thla nan cam lai ti. Kha ka bia ka van fun cang lai. Korin kuat khatnak a ngan 10 a hme 13 tein. Korin kuat khatnak a ngan 10 a hme 11 in 13 tiang ka van rel lai i kan dihter cang hna lai. Korin kuat khatnak a ngan 10 a hme 11 in 13. Hi vialte an cung i a tlungmi hi midang nih sako midang midang nih an i zohchunh awk caah a si i kan ral kan i ralrin ding caah ṭial an si. Zeicahtiah kannih nih kan caah kannih kan caan hi donghnak a phan dengmaknak caan a si. A hme 13 khan tukforhnak nan cung i a tlungmi hi midang zong nih an in cio tawnmi a si ko. Pathian nih a biakamnak cu a zulh ko lai i nan in khawh leng tiangin tukforhnak cu nan cungah a tlunter lai lo. Tukforhnak nan in tikah in khawhnak thazaang an pek hna lai i chuah khawhnak lam zong an serpiak hna lai. Hallelujah. Atu i nan cung a tlungmi vialte hi nangmah sin lawng a tlungmi si lo. Midang vialte zong nih an rak in tawnmi an cungah a tlungmi si ko. Bawipa nih cun nan in khawh lo tiang in hneksaknak le tukforhnak nan cungah a tlunter lai lo. Satan zong nih zeitluk i tukforhnak a rat ko zongah Bawipa nih a sin i thlacammi cu an bawmh ko hna lai. Bawipa nih in khawhnak le tei khawhnak an pek ko hna lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zei bantuk tukforhnak hneksaknak a rak rat zongah Pathian sinah Thiang Thlarau kan bawmh ahcun cu vialte cu kan tei lai. Kan tei tik ahcun thangṭhatnak le Bawipa sunparnak kan i hrawm ve lai. Kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko seh. Amen.